Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti. Aijja 19 tarík February 2019 sombaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Melafaindor uore hár kisimor adomabazi hótom goríbar ijlas boiccé Jinibat. Kacmiror adomabazir zoriya neeli guli nofarer Bormar Rohingya. Hefazotor uore aró bicí diyan raká foribó beggór dhoóñr de gura melafaindor uore. Indiyar Asamor mazé tin zon maincóre dóri féille cal gorí. Bangladec beggór kemoti Refugee Committeer torfótti boyan. Hóboror tofsil. CEDAW, Convention of the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women hoóde melafaindor uore hár kisimor forók sulluk hótom goríbar komitir hóittot dui mottor ijlas geilla héilla Switzerlandor Jinibar mazé cúru goijjé, zibá aiyédde macór 8 tarík fán boibó. E mac Februarir 22 tarík cúkkurbare Jinibar UN ofisot CEDAW komitiye Bormar babote hotá tulibó, zere dostur mozin Arkanot melafaindor uore adomabazi honó ekkán goijjé dé nái hoi inkar goijjé dé boyan ekkán CEDAW komitir razi rabbot ókkol mani zaibo hoi dostokot goijjé dé Bormar hókumotor torfótti tuli diyé. Boyan yián Bormar wazarar torfótti tuli diya giyé, zere Gender Equality Network, GEN hoi morot mela borabori adikaror dhái cámil nái buli dhái ibar director Ma Swe Phyu ye zahér goijjé. Asolot decót hás gorí hon hálotot asé dé iín hókumot edde melafaindólla hás gorí ham goré dé ítara somaji dhái ókkole háte hát milai háñsa hálotor babote pec gorí faittó, hálot bodoli aitó kucíc goillé kucíc gorí fare dé torika ókkol bicí asé buli yó Ma Swe Phyu ye zahér goijjé. Bormar jenosaid karwaittí basibálla hefazoti mehfuz zagar talacot Jammu edde Kacmirot foóñiccé goi dé Rohingya hodúne eriyó siyasi faida tuliya siyasi parti hodúnor nicán boni bout perecanir samna gorát asé, ar bout dilla sip ókkolor zoriya Kacmir eri diya fore dé yó e hálotot asé, zin Indiyar honó zagat hefazoti mehfuz dahá nozadde e hálotor mazé óiye. Ere uottí gelle hoek din age Kacmirot Indiyar foucor uore hamla ói 40 zon lóti fouc moijjé, ziyánolla elaka saf karwair mazé nela gola pabondi lagai diyé, elakar mobail óite intanet lain uddúa loi acá zabar fottí zoriya bon gorí raikké dé etolla ere asé dé Rohingya ókkol hodor baáre muckilot fori giyé goi, bicí toklifot asé, janor honó mehfuz nái buli yó hóbori nomaindaye hóbor de faraiyé. Ar Kacmirot asé dé Rohingya ókkole ítara samna gorédde hoibar raá nái dé toklif duniyaire zanaibar kucíc gorér ar duwa mazé yad rakíballa fura Rohingyare aros goijjé. Indiyar foucor uore hamla óiye dé yiánot nizor decór mazé ódde iín fura duniyaiye eteraz gorédde e woktot Bormaye zordar eterazi elannama niyalai eteraz goijjé. Bangladecor Kutufalong beggór kemot melafaindor hefazotir hás diyanor babote furafuri intizamir morkoz ekkán kúille, hás gorí beggór mamlar mazé melafain edde gurafaindor uore bicí hótara feida óda asé, ziyánolla UN beggór ejensi ókkole hár mumkin óde torika loi hefazotir intizam hakikotot gorí aiyér. Zibá melafain edde gurafaindor hefazoti mehfuzor morkoz amolot ainné dé ítara melafain edde gurafaindor uore óde mute haiyar uore no, zeheni mehfuz rakíballa kucíc gorá zar dhái ibar zimma asé dé hástiye Rohingya ókkol, Rohingya beggór melafain edde gurafain ókkolore morkoz kúlibar rosomi moukat hoiyé. Zere nouwan somaji morkoz hawasoti mehfuz rakíbar amol gorér, 11wan hefazoti zaga ar tinnán mili zuli rai dede morkoz goijjé, diyan hár takkar melafaindor hefazoti morkoz, ekkán bicí icca dhoóñr miyalafuaindólla morkoz, háñttan mocuwara morkoz ziín 17 dhakottí anjam de ziín UNHCR or himayotor nise amol gorér buli UN or hifazoti intezamir dhoóñr Anna M Pelosi ye hoiyé. Indiyar Asamor reil pulise Rohingya tin zonore dóri félaiyé, zere Janab Shamshur Alam Fazal Karim, 55 bosór, Janab Shafi Ahmad Mohammad Nazer, 63 bosór, Janab Shamshul Alam Nur Mohammad, 32 bosór, ítara Haidarabadot táke dé. Ziínore manúic ekzone Rohingya ókkololla modot hísafe emdad sanda tuli raikí diyé, iín gosí loibálla hoi mata giyé. 10 tarikot zaibar accíl ei zagat ítara 13 tarikor din Haidarabadottí neillé. Ze woktot Guwahati reilor stecenot foóñiccé, ei woktot emdad loito mataiyé dé manúic íbaye nize fulic loi fúañti suñi gorí dóri félaiyé. Ítara tin zonottí UNHCR or kanuni begór kat asé, iínore kobul gorá no za. Pasport ya musafirir sabut honó ekkán sára Indiyat góille hoi hosuri diyé. Ítarare dóri manúic ókkol hás gorí Rohingya ókkol Bangladecottí muktalif rasta bái Indiya, Asamot dec bidecor címa farai goler hoi sabit gorá zar. Aró Rohingya ókkol dóijje dé asé, ítara Agartala dec bidecor címa farai Bangladecottí Indiya góille hoi kobul goijjé buli Indiyaye sabit gorér. Bormar Cín elakattí foittó din oinno somacor manúic ókkol laráittí basibálla Indiyat góledde asé, iínor honó ekkán Indiyar hókumote zikir no goré. Bangladec begór kemot zibá begór komiti hísafe refuji komiti uggúa amolot ainné, íbare muktalif kem ókkolottí 25 zon membar ar sair zon mocuwara doiya hasti loi buniyad raikké. Komiti íbar torfottí Research and Documentation Secretary Ustad U Khin Maung e Rohingya begór kem, Rohingya begór ókkolore hodún boyan goijjé ziín pece hédmot gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí aziya kissú hotá hoibolla sair. Añárar Rohingyar midiya, zibá niki Arkan Today, ANA hoiyóre beci sini. Toi midiya íbar through hísafe añí ekkán hotá hoibolla saidde. Midiya hoddé añáralla beci important hísafe ar añárar bútore beci analyze gorí ore deeply, weekly analyze gorí de important issue ore nilai uggúa midiya zibá niki Arkan Today, ANA hoó. Toi añára beci support gorí, beci follow gorí de nila uggúa midiya de tolla. Añí ekkán e midiyar through ekkán mani special ekkán opportunity faiyí, kissú kengor activity re discuss goríbolla, kengor mare ki zorurot óiye de iyanor kissú koumore zanai dibolla buli ore, enila ekkán añí chance opportunity fai aiccí hísafe ore, e sis gan fura refugee mare asé de bái ain inore awareness goríbolla buli ore, Arkan Today enottú faiyí de opportunity gan ore añí important buzí ore kissú hotá hoibolla sair. Foila cúrur mare añí añárar Rohingya ene midiyare añí cúkuriya goríyum. Dui lombor mare añár voice gún ze bái ain gún fúniba, tará cíci anor ekkán important buzí ore onora cíci anore ekkán awareness goríba buli ore añí cíci anor mare acá rakíyum. Toi cíci añí ki hoitó sair de iyan onora clear bábe buzí fariba buli ore añí acá goríyum. Toi añí mainly hoitó saidde hotá honnán hoitó sailé, Arkan Today ttu fura koumore refugee mare zedún bái ain asé, bekkúnore ekkán añí message dito saidde, message honnán hoitó sailé, añárattu unity hoddé iyan beci important, unity is power, unity is strength. Duniyar mare koum uggúa develop hoite foila cúrur mare the most important thing óilde unity. Enila kabajo dagani da piyasa ókkole tun te gojje koum uggúa destroy óilde main lakana óilde koum íbar unity pokwe gore de time iyan. For example, añárar decor history dóri añára realize gorí de buli, añára memma nainge hoddé iyan British ottu loillere faibolla te zi thellu unte nizor fura memma nainge lo, memma nainge mara te tamiu salung se dere dahai de, ibe óilde Palun Sasuk. Palun Sasuk dóri noito aziya memma nainge hoddé iyan kabba mare independent country hoddé iyan boni noito. Iya yu enila koum uggúattu unity hoddé iyan beci important de iyan añára fottí zonottu buzon gan important. Buzi bade unity hoddé kiyore unity hoddé cíci ano buzi faron important. Unity mani iyan no de, Guruf, 30 guruf tákile, 30 guruf bekkún báñgiyóre uggúa on yiánoré unity hoó de no. 30 guruf tó 50 zon manúic zar ham tete goillé gorúk. Kintu ekkán national policy, amyusa saira, kadasi ziyán national policy asé, yián olode takude ówa foribó, ekkán ówa foribó. Te añí hoitó saidde ze honó guruf zar agenda loi, zar muada loi tete ham gorúk, kintu fura koumolla national policy óite ekkán ówa foribó. Há, añí main target di uthi sailde kengor mare nilla bibinno rokomor afuaisi ókkol asé, duwa asé, tinnuwa asé, sairguwa asé, fañssuwa asé. Zar organization loire, zar partyr muada loi tete ham gorer, kintu ekkán national wide, amyusa saira mamala óile fottí zonottú policy ekkán ói zagói foribó, yián olode añí ese uggúa refugee hísafor añár demand yián. Toi añí mediattú tassán fura koumot kengor mare special asé de báiyainore hétab gorí ekkán hotá hoiddé. Eçé zedún guruf asé, onorar policy loi onora ham goró, añára yián accept gorí. Kintu onorattú endilla ekkán time aa foribó de, endilla ekkán platform ot aiyá goró de. Unity hoó de ki de yián buzíyore zedún guruf asé bekkúne zar agenda loi te ham goillé, mane ki amyusa saira ham ekkán mare ek abas one platform ot aiyóre ekkán ówa foribó. Mesal tor repatriation demand. Repatriation demand hoó de yián ekkán ówa foribó. Ekkán guruf edilla lekíle, arekkán edilla lekíle, arekkán edilla. Hone accept goríbo, yián keéngorí óre mane akkuañte fo gorí aibó. Koume honnánore accept goríbo. Etolla koumore divide ttu duri basaito mone hoó de óile, añárattú ziín amyusa saira ham ókkol asé, íinore ekkán gorí fela foribó. Toi yar eçé guruf, kengor mare zedún guruf asó, íinore arekkán añár torfóttu aros de, onorattú weekly yáto ki monthly coordination meeting gora foribó. Ek guruf loi ek guruf aijja kengor halot ken, onorar halot ken, onorar gurufe ki activity gorí faijjó, onora hoddúr success óiyo, iínor babote briefing de den lagua coordination meeting táka foribó. Endilla dóri coordination no tákile añárar solution fa asan no óibo. Etolla buli añí willing goríyum, añárattú monthly uggúa coordination meeting táibolla, ar uggúa zedún onora eçé guruf ham goró bekkún ek abasot platform ot aiyóre koumolla unity loi ham goró, añárattú ze part ot mare support gora fore, incállah part ot mare support gorí zaiyum. Añárar strong ekkán abas óilde onora unity ó, onora coordination goríyore, onora hamore cooperation gorí, work together, team work loi ham goríba buli acá gorí. Arkan News ore tawajjo di, tiyan diyó de yíanolla cúkuriya.